cas tsis zoo li ne? Mus thaj twg los tsis zoo li thiab. Nyab, txhob thaij thaij duab los, txhob thaij thaij duab lawm los hloov khaub ncaws thiab los npaj ntim mov wb yuav mus no luaj qos ntoo os, hnub no ntuj tshav los. Ua li niam. Niam, nim tias kuv mus tom teb no twb tau mus teej nab twb tau mus kaum plaub hau li, mus tom teb txaj muag ua. Nyab, nyab, puas tau npaj laib os? Npaj laib ces tsuag tsuag lig lig os. Laib os. Niam, li no puas zoo mas? Nyab, nyab, ua cas koj yuav mus hnav li koj na? Kuv hais kom koj mus npaj es hnav mus tom teb es kuv kom koj mus hnav tsho ntev hnav ris ntev rau khau raj ntoo kaus mom xwb na, es wb mus tom teb ib me chim yoov thiaj tsis tom xwb na, cas koj yuav mus hnav li koj? Niam, kuv xav tias mus tom teb hnav no no twb zoo na. Ub, nyab, tej no es liab qab ploog no xwb, kav tsij mus hnav tsho ntev hnav ris ntev rau, es rau khau raj ntoo kaus mom tuaj wb mam mus. Kav tsij mus hloov rau, hnav li koj mus tom teb yoov tom hos. Ub, cov nyab tiam 21 no mas xyov li lauj. Cas yus kom mus npaj khaub ncaws yuav mus tom teb no es, ua cas zoo li yus hais li ntawd nws tseem mus npaj li ntawd thiab ntshe. Cov nyab no ntshe yus tua twm rau cab los ntshe yuav khaws twm cab li lauj. Cas kom mus npaj khaub ncaws hnav no los tseem mus hnav zoo zoo li ntawd thiab. Cov nyab no ces ntshe yuav los ua pog ces ntshe yus ua nyab. Twb tsis pom niam li ntshe tsam no niam txog teb os. Ntshe niam tsis tau kuv ntshe niam tias kom kuv nyob no. Kav liam mas, tshav ntuj los kub thiab, kav liam yus nyob. Nyab, es niam ne? Tuaj los poj maiv, niam muab npaj plab niam tuaj tsev los. Niam, kuv tuaj tau peb hnub no los koj nim mob mob es koj tsis zoo li ces hnub no es kuv maj maj kuv yuav rov qab mus tsev los, kuv rov qab mus tsev lawm. Koj nyob es koj rau rau siab noj mov rau nawb mog. Me ntxhais, koj twb tuaj tau peb hnub no lawm ces tsam vauv thiab me ab lawv tos tos koj, tshuav vauv thiab tshuav tej me nyuam nyob tom tsev nyuaj nyuaj siab. Tsam lawv ho tos tos koj es koj tuaj ntev ntev lawm mog, es koj mus koj, koj mus koj es txhob nyuaj siab es txhob txhawj niam. Niam, cas koj niam tsis muaj hmoo, koj niam yug tau tub ob leeg xwb los kuv niam mus ua neej deb deb rau ib ntxhee ntuj, es kuv niam paub hais tias koj yuav tau nyab los ntshe koj haj yam yuav txom nyem tshaj quas kuv niam. Kuv niam tsis muaj hmoo, kuv niam yug los ua ib leeg ntxhais, es kuv niam mus ua kuv lub neej rau ib sab ntuj, es koj muaj mob muaj nkeeg los kuv thiaj hlub tsis tau koj. es kuv thiaj tuav tsis tau koj kuv niam. Es koj nyob es kuv mus es ob peb hnub es kuv mam rov qab tuaj saib koj. Es twb muaj nyab lawm es koj mam txib mam nthe nyab rau koj noj niam. Me ntxhais, niam tus me ntxhais txhob quaj mog, kav tsij mus tswj koj lub neej kom khov no niam lub tsev ces yog koj lub chaw so xwb os mog. Es yog koj lub neej zoo koj mus tswj tau koj lub neej khov lawm ces txawm yuav ua neej thiab ua dab los yog koj lub neej khov lawm koj lub neej zoo ces niam zoo siab lawm os mog. Es tsis txhob quaj, kav tsij mus ob peb hnub es rov qab tuaj saib niam os mog.